Una intensa precipitación pluvial de gran magnitud azotó la ciudad de Tarapoto ayer en horas de la tarde, provocando el colapso del sistema de alcantarillado y dejando a su paso cuantiosos daños materiales. La insuficiencia de la red de drenaje pluvial transformó las principales vías en peligrosas corrientes que arrastraron motocicletas, generando pánico entre los residentes del Jirón Martínez de Compañón, la cuadra 1 en el centro de Tarapoto. Uno de los puntos más críticos se registró en las inmediaciones del Parque Suchiche. En esta zona, el sistema de desagüe se vio superado rápidamente por el volumen de agua, originando un desborde que descendió con violencia hacia el centro comercial La Inmaculada. Testigos en el lugar captaron momentos de desesperación cuando la fuerza de la corriente arrastró varios vehículos estacionados. Fue cuestión de minutos, el agua subió de nivel y empezó a llevarse todo. No hubo tiempo de reaccionar, señaló un vecino afectado. Los propietarios, arriesgándose su integridad, solicitaron apoyo inmediato para intentar recuperar sus unidades antes que fueran arrastrados y terminaron en zonas bajas. La emergencia no se limitó en el centro histórico. En la cuadra 11 del Jirón Circunvalación, cerca del establecimiento penal de Tarapoto, el tránsito vehicular quedó totalmente paralizado. El nivel de agua cubrió las veredas e ingresó a algunas viviendas y locales comerciales, dificultando el paso de peatones y conductores. Hasta el cierre de este reporte, las autoridades de defensa civil no han confirmado víctimas fatales ni heridos de gravedad, centrándose por ahora en la evaluación de daños materiales y la limpieza de los sumidores obstruidos por residuos sólidos, factores que agravó el colapso del sistema. Evitar circular por zonas de pendiente pronunciados durante la lluvia, no estacionar vehículos en rutas de evacuación de agua pluvial, mantener informados a través de los canales oficiales ante las posibilidades de nuevas precipitaciones. Las autoridades locales permanecen en alerta máxima, ya que los pronósticos meteorológicos indican que las lluvias podrían persistir durante las próximas horas en la región San Martín. Sí, esto ocurrió ayer en horas de la tarde, ¿no? Aproximadamente una hora duró esta torrencial lluvia en la provincia de San Martín. Específicamente, pues quedaron afectadas varias viviendas del distrito de Morales, Tarapoto y también parte de la banda de Chilcayo. Esto pues ocasionó esta lluvia el colapso de varios, en este caso de desagües también ha colapsado, y viviendas afectadas también por el Jirón Bolognesi, donde una señora la perdió casi todo cuando ha inundado en la cuadra 13 del Jirón Bolognesi. También en la avenida Circunvalación, la cuadra 11, también ahí fue afectado por esta torrencial lluvia. Y también en el distrito de Morales se ha visto un señor, ¿no?, afectado por supuestamente la Universidad Peruana Unión hizo secar pues una quebrada y pues tuvo que mandar por otro lado, y cuando ayer llovió pues se vio todo este percance, tuvo que inundar su vivienda, y así es lo que ocurrió ayer. Ahí se puede ver en imágenes cómo esta lluvia, esta torrencial lluvia y aguas pluviales empiezan a arrastrar los vehículos que estaban estacionados en la berma del Jirón Martínez de Compañón, la cuadra 1 en el centro de la ciudad de Tarapoto. Casi todos los años se ve este tipo de acontecimientos en la ciudad de Tarapoto. El año pasado también se ha viralizado varios videos donde estos vehículos han sido arrastrados por estas aguas pluviales que vienen de la parte alta de la ciudad de Tarapoto. Pero ¿por qué? Uno se pregunta, ¿pero por qué viene el agua si hay sistemas de drenaje? Pero sin embargo, esto se colapsa porque la gente deja basura, desperdicios, en este caso, ¿no?, en las cunetas, y es por ello que las alcantarillas se colapsan y empiezan a salir por la pista también. Y además en esa parte de la ciudad de Tarapoto
todas las personas ya lo tienen cerrado sus alcantarillas y es por ello que se ve ese tipo de acontecimientos. También fue afectado también el Parque Suchiche porque un desagüe empezó a colapsar, un buzón de desagüe colapsó y empezó a causar estragos también en esa zona. Y en el distrito de Morales un señor también sale a hablar donde indica que su vivienda está siendo afectado todo porque la universidad privada, en este caso Unión, ellos hicieron un cauce de una quebrada, lo hicieron prácticamente lo hicieron secar y al momento de la lluvia empezó pues a inundarse esa vivienda de este señor. Vamos a escuchar el relato que dijo este señor de Por último, ¿quién ha dado autorización para que la universidad saque ese canal a este lado? Ellos cerrando una sequía natural que ha habido antes. ¿Por qué han tenido que cerrar? Ahora nos está perjudicando. A ver, que vengan ya a ayudarnos ellos a salvar nuestras cosas. A ver, que la universidad, ¿dónde están todos de la universidad aquí? Ayúdanos a salvar nuestras cosas. Ya es demasiado ya. Nadie se responsabiliza. ¿Quién ha dado autorización que ese canal saque la UPU a este lado? Cerrando una sequía natural que había antes. Yo vivo más de 50 años por este sector y había una quebrada por la universidad. ¿Por qué han tenido que cerrar esos señores? Mira, mira lo que estamos sufriendo nuevamente. ¿Ah? Ellos bien gracias. Ellos bien gracias ganando sus plata, pero nosotros perdiendo aquí con nuestras cosas. ¿Hasta cuándo vamos a sufrir nuevamente esta injusticia que hacen esos señores? La verdad es muy lamentable lo que pasa acá en el jirón Alfonso Ugarte, por Morales, la parte alta. Mire, mire, ya no tenemos cuneta. Me parece que deberían realizar una cuneta más ancha y más honda, porque si lloviera todos los días tendríamos el mismo problema. Y ahí, miren cómo está. Cunetas llenas. Bien, el anterior video, ¿no? Como se ha podido observar, el señor tan indignado que al parecer esta universidad privada hizo pues desviar una quebrada que había hace años y eso ha causado pues estragos en esta vivienda del sector La Planicie en el distrito de Morales. Él indica pues bien indignado, pues pide el apoyo en este caso, ¿no? De los trabajadores de la universidad. Pero sin embargo poco nada pueden hacer también ellos porque ese momento pues nadie ha pensado que iba pues empezar a llover tan fuerte que esta lluvia ha causado pues estragos. Solamente llovió aproximadamente 50 a una hora, 50 minutos a una hora llovió y esta lluvia, esta torrencial lluvia causó pues como dije, no causó estragos en el distrito de Morales, Tarapoto
y en la banda de Chilcayo también se ha visto viviendas afectadas por el jirón Bolognesi, la cuadra 16, la cuadra 15 y la cuadra 13, donde, bueno, en la cuadra 13 se tiene conocimiento que ahí casi todos los años también se afectan las viviendas, inundan, porque en esa parte había un lago se había convertido hace muchos años. Había un lago natural ahí, pero lamentablemente las personas lo hicieron secar y eso de repente hace que las viviendas se inunden. Todo el tiempo va a ser esto si es que no mandan a asfaltar esta calle, ¿no? Esta parte del jirón Bolognesi, porque a partir de la cuadra 8 del jirón Bolognesi hacia arriba hasta la cuadra 17, todo eso es tierra, no está asfaltado. ¿Y qué está esperando de repente la alcaldesa para que ponga este trabajo? Ayer conversamos con la alcaldesa y indicó que el jirón Bolognesi está en el plan de ser asfaltado este año. Esperemos que lo hagan para que las familias no le sigan sufriendo. También el quien le habla también ha sido uno de ellos también perjudicado por esta torrencial lluvia que ni siquiera viene viene de la calle. Lluvia. Eso es lo más triste, que los sistemas de drenajes han colapsado y eso hace que las aguas pluviales salgan y te inunden. Ahora vamos a escuchar a esta señora quien relata, ¿no? Que ella relata sobre el incremento del río Chilcayo. Esto sucedió en la banda de Chilcayo. Sobre el río Chilcayo, ve, mira, ve. La gente es conchuda. Cochinos, como botan la basura del pobre río, ve. Cómo no podemos estar agradecidos por tenemos un río. Qué pena, este río está abandonado, las autoridades no toman importancia. Mire, ve, este río clama su dolor. Miren cómo crece, ve. De esa manera va a estar limpiecito, Dios mío. Esta lluvia ha sido con toda su familia. ¿Ah? Así es, la naturaleza. Lindo, de esa manera se limpia este pequeño río. Ajá. Hay que estar agradecida con Dios y tan que a veces quizás nos inundamos, pero así son los golpes de la vida, así es. ¿Qué vamos a hacer? Hay que bañarse con toda la lluvia para botar nuestra saladera, para botar la traición, el cuerno, para que se limpia, no tener cuerno este año, para no ser cuerno. Bueno, yo no soy cuerno, porque no tengo marido, sino maridos. Bien, eso es lo que relató esta señora, ¿no? Que el río Chilcayo, pues siempre la gente bota sus desperdicios, bota la basura y eso hace una contaminación en el río Chilcayo. Y esta señora indignada también indica que las autoridades poco nada también les interesa, tienen que cuidar este río, ¿no? Más ya no parece río, más parece a quebrada ahora, ya que tanto por el cambio climático hace que estos ríos pues se vuelvan se secan prácticamente, ¿no? Pero ya con el tiempo todo vuelve a su cauce, con el tiempo va a volver a su normalidad. De acá por lo menos unos 30, 40, 50 años va a volver a su normalidad, porque en realidad debe de ser así. Antes el río Cumbasa también, cuando era normal, era un río frondoso, era un río grande, pero ahora en tiempos de verano el río Cumbasa se convierte también prácticamente en una quebrada. Te vas a querer darte un baño en tiempos de calor, pero sin embargo te encuentras con puras piedras y el agua totalmente caliente. Y eso, ¿por qué viene todo esto? Por la tala indiscriminada de los árboles que hacen por las cordilleras escaleras. Bien, esto es un video donde se ve desde la Colpa, ¿no? Desde el sector del barrio del barrio Suchiche. Bueno, eso también está en el sector Suchiche, en la plazuela del Parque Suchiche, es donde ha colapsado este desagüe y ha tenido que elevarse en la tapa de este buzón y ha empezado también a hacer estragos. Esto sucede en el Parque Suchiche, pero esto es lo más a veces causa risa, tristeza,
pero ver estos vehículos que están estacionados en el frontis de estas empresas de Curazao, La Inmaculada. Estos vehículos han sido arrastrados por estas aguas y muchos memes han sacado, ¿no?, burlándose que tienen que recoger sus vehículos en la parte baja de la ciudad de Tarapoto. O sea, tienen que ir antes que llegue a Río Cumbasa, tienen que esperar pues en la vía de evitamiento para que no llegue hasta el río Cumbasa, dijeron muchos. Bueno, a veces los otros lo toman como chacota todo esto, pero sin embargo muchas personas lo han sufrido y lo han perdido casi todas sus pertenencias por esta torrencial lluvia. Hay que imaginarnos que esta lluvia que ha ocasionado en el centro de la ciudad de Tarapoto, que ha arrastrado estos vehículos, que estas motocicletas prácticamente el motor ya no va a llegar a servir, porque entra el agua por el tubo de escape y eso llega hasta el motor, y ahí es cuando ya no quiere arrancar tu vehículo. Por eso es lo que hay que tener mucho cuidado. Si sabemos muy bien que siempre, casi todos los años, el año pasado también se ha visto estas motocicletas que han sido arrastradas por estas aguas pluviales, pero sin embargo poco nada nos importa para no dejarlos estacionados ahí. O si no hubiéramos prevenido, si es que está lloviendo ya con total ferocidad, nada nos hubiera costado sacar nuestros vehículos de ahí. Pero sin embargo se ha visto a las personas que estaban queriendo recuperar sus motos, no la han podido recuperar. Sin embargo, ahí se puede ver cómo este jovencito trata de querer apoyar, agarrar su motocicleta, pero sin embargo deja tumbando como de 3 a 4 motocicletas que estaban estacionadas. Pero todas estas motocicletas que están estacionadas ahí son de personas que van a comprar en ese sector, ¿no? Porque esta zona es comercial del Jirón Martínez de Compañón, la cuadra 1. Ahí se puede ver 2 motocicletas en plena vía, pero ahí estaba pasando el agua. Llegó la Policía Nacional del Perú en un carro, se pusieron en la misma esquina para que puedan amortiguar estas aguas pluviales que estaban pasando por ese sector, y ahí pudieron rescatar sus vehículos menores, en este caso sus motocicletas. Ahí se puede ver, ¿no?, cómo bajan los vehículos como si nada, porque el agua cuando es torrentoso, el agua te lleva como si nada. También se ha visto a un ciudadano también donde como si nada también le lleva el agua pluvial, en este caso la lluvia. También hay imágenes de lo que ha ocurrido. También por ejemplo, ahí se puede ver el carro de la Policía Nacional del Perú que llega para que pueda amortiguar todo el agua que está bajando por el Jirón Martínez de Compañón, la cuadra 1. Varias personas tuvieron que, de lo que están pues bien vestidos, elegantes, tenían que salir de sus trabajos para que puedan recuperar sus motocicletas. Bien, ahí no se puede ver cómo estos jóvenes quieren recuperar sus motocicletas, y esperemos que tomen precauciones en los próximos días, ¿no?, que va a empezar a llover, porque toda esta temporada, enero, febrero, causa estrago la lluvia, y es que todavía falta también la parte sur de nuestra región. También esa zona también es inundable cuando empieza a llover toda la zona de la región San Martín. Esto, por ejemplo, es en el Jirón, en la avenida Circunvalación. Esa es la avenida Circunvalación. Perdón, hay un video, por favor. Ahí se va a poder ver también la avenida Circunvalación, también donde se ha visto también eso, la avenida Circunvalación, la cuadra 11 también, todos los años también se inunda. Hay todas las veces que llueve, esa es la avenida Circunvalación, la cuadra 11, todas las veces que llueve se inunda esa parte. ¿Pero por qué se inunda? Porque el tiempo que le hicieron le asfaltaron la avenida Circunvalación, le hicieron un drenaje pluvial, le hicieron una alcantarilla le hicieron tan pequeña, y no han previsto que el tiempo que iba a llover en este tiempo, o sea que llueve tan fuerte, y no han previsto, y eso hace que colapse los mismos sistemas de alcantarilla, empiezan a colapsar,
y se empiezan a inundar las viviendas de ese sector. Ahí se puede ver una vivienda ya totalmente derrotada. El propietario de esa vivienda simplemente deja entrar el agua a su vivienda. ¿Qué puedes hacer tú con la naturaleza? No puedes hacer nada. La naturaleza llega de un momento a otro y te inunda. Pero en este caso, todo por el sistema de drenaje pluvial. Pero igual, de todas maneras, todo el tiempo que llueve fuerte acá en la ciudad de Tarapoto, hay una torrencial lluvia, todo el tiempo se va a inundar esa zona por la alcantarilla. A veces también no limpian su sistema de alcantarilla. Eso también causa estragos en la provincia de San Martín, específicamente en la ciudad de Tarapoto. Eso es la avenida Circunvalación, la cuadra 11, en la ciudad de Tarapoto. Esperemos que las autoridades, mediante defensa civil, logren pues apoyar a las personas que salieron, en este caso, salieron afectados por esta torrencial lluvia que ocasionó ayer en horas de la tarde. Solamente una hora prácticamente ha llovido tan fuerte que ha ocasionado estragos en diferentes puntos, ¿no? Morales, La Banda y la ciudad de Tarapoto. Y lo más triste es ver pues estos jóvenes que sufren por salvar sus motocicletas. Así es, ¿no? Realmente es preocupante, pues esto también de que las autoridades no puedan hacer. Ahora, no, bueno, no pensaron, no somos una ciudad de la cual, llueve fuerte, no hay días, un clima tropical, ¿no? Que llueve fuerte, a veces hace un sol fuerte. Y así, bueno, no vieron lo que pudo haber, lo que puede ocasionar pues estas fuertes lluvias, ¿no? No vieron las autoridades en este tema. Esto ya es un problema que viene hace mucho tiempo en este jirón, y realmente ya preocupa, pues, ¿no? Todas las veces que llueve ya es un miedo, una preocupación que vuelva a pasar eso, ¿no? Bien, a esta hora estamos con el ingeniero Daniel Flores García, quien es su gerente en este caso, de Defensa Civil de la ciudad de Tarapoto. Ingeniero, buenos días, te saludamos desde Radio San Antonio y Hoy TV Noticias, también con mi compañera Melissa Renquifo desde cabina. Ingeniero, cuéntanos el desastre que ha ocurrido ayer en la ciudad de Tarapoto por esta torrencial lluvia. ¿Cuántas viviendas han quedado afectadas en la ciudad de Tarapoto? Muy buenos días. Muy buenos días, gracias por la oportunidad de poder informar a la población. En cuanto a la emergencia desde el de ayer, hubieron un centenar de viviendas que han sido afectadas, entre las cuales hay 3 que resultaron las más graves. Estas están ubicadas en el jirón Bolognesi, en la cuadra 13, y en el jirón 8 de mayo, ¿no?, en la cuadra 1, ¿no? Pero en 3 viviendas las que más resultaron afectadas, perdiendo casi la totalidad de sus enseres y bienes que tienen estas familias, ¿no? Ingeniero, ¿qué medidas va a tomar la Municipalidad Provincial de San Martín que está a tu cargo? Y bueno, estas viviendas son recurrentes, el tema de las inundaciones, debido a que están por debajo de la plataforma de la vía. Son viviendas ya antiguas. Estamos coordinando con los propietarios, o sea, tenemos que hacer sus muritos de contención. Hay también un impedimento de que los gobiernos locales pues no intervienen en propiedad privada. Estamos viendo los medios administrativos para poder apoyarlos. En cuanto al apoyo de los bienes, sí le vamos a tener que apoyar con lo que son sus camas, colchones, en forma más inmediata, ¿no? Ingeniero, ¿viviendas inhabitables quedaron también? No, tiene una particularidad estas viviendas, que todo el agua se va a descargar y tiene un espacio posterior que son sus huertas, donde ahí se acumula, sino con la fuerza con que ingresa, arrastra, como hemos visto en los videos por las redes sociales, de que arrastra motos, cosas parecidas, entra con tal fuerza a la vivienda que arrastra todas sus cosas y se acumula en la parte posterior, donde tienen las huertas o un espacio libre. Ahí es el trabajo para poder evacuar esas aguas que se acumulan en la parte posterior de su vivienda.
Ingeniero, también se ha visto en la avenida Circunvalación, la cuadra 11, donde también es frecuente estas inundaciones. ¿A qué se debe esto, ingeniero? Sí, ahí también ya ha rebasado la capacidad que pueden soportar las cunetas y esto desborda, ¿no? Y esto se complica cuando hay algunas viviendas que están ubicadas por debajo de la plataforma de la vía, ¿no? El agua busca por dónde discurrir y se mete a estas viviendas. Por ejemplo, en el centro de la ciudad pasa con la misma intensidad, pero las viviendas están por encima de la plataforma y ellos discurren hacia la parte baja, pero esto no ingresa a los locales comerciales o viviendas que hay en esa parte. Ingeniero, en este caso ya conversaron ustedes con el gobierno regional para que puedan también brindar apoyo a estas personas que han estado afectadas, o solamente la Municipalidad Provincial de San Martín va a brindar el apoyo. Sí, en este caso lo que es el distrito de Tarapoto es la municipalidad quien les va a apoyar, pero estamos haciendo también la evaluación de toda la provincia para solicitar algún requerimiento al gobierno regional. En este caso, los distritos que estaban reportando algunas emergencias son la banda y Morales, ¿no? Si sobrepasa nuestra capacidad de almacenamiento, le solicitaremos al gobierno regional. Y ahí, ingeniero, en este caso hacer una recomendación, ¿no? Porque al parecer va a ser persistente estas lluvias. Sí, estamos en temporada de lluvias, de diciembre a marzo, que hay que estar preparados para esto. Muchas de esas viviendas ya tienen un plan de contingencia, ¿no? Como el Girón el Girón Bolognesi, ellos tienen unos sacos de arena, sino que lo repentino de la lluvia no les dio tiempo para poder poner alguna barrera de contención y les improvisó y los ganó. La recomendación es también cuando se hagan las viviendas, pues mínimamente deben estar por encima de la plataforma de la vía, ¿no? Para evitar este tipo de percances. Ya, ingeniero, muchísimas gracias por tu participación. En cualquier momento van a estar en comunicación para ver, también de repente nos pueden llamar para ir a ver cómo brindan el apoyo a las personas que estaban afectadas y le perdieron todo. No, gracias a usted por la oportunidad y poder informar a la población. Muchas gracias, ingeniero. Bien, estábamos con el ingeniero Daniel Flores García, quien es encargado de Defensa Civil, quienes van a brindar el apoyo a 3 personas, no a 3 viviendas que han quedado afectados y prácticamente lo perdieron todo. Pues ellos van a brindar apoyo a estas 3 personas, van a llevar colchones, víveres y algunos enseres que les hace falta porque, como dijo, no lo perdieron todo. Pero recurrente es esto también, como dije yo también no hace un momento, que esto ya es recurrente, esta lluvia también por la avenida Circunvalación, Girón Perú, en este caso, Girón Bolognesi, la cuadra 13, espaldas también del cementerio, y también se ha visto una vivienda que se ha inundado, y esperemos que tomen sus precauciones, hay que ser más precavidos, pero también dijo que van a hacer un análisis en la provincia de San Martín, lo que se han quedado inundados, pues, ¿no? Y esperemos que también el gobierno regional, mediante el COER, empiece también a moverse y empiece a ver qué es lo que van a brindar el apoyo. De repente hay algunas viviendas que están inhabitables, porque no solamente ha sido pues acá en el distrito de Tarapoto,